Ndicela sicimele malisothane kayo ngabezulu nomhlaba nemithungu yamanzi sekulela Nkosi usuku lwakho Nkosi wasigcina Nkosi yemaba cela uthathe indawo ebeselungayo uthethe nabantwana bakho Nkosi banike umphako weveki ezintweni zonke siyabulela kuwe nqadi kaYesu Kristu Nkosi yethu amen. Phansi kwe-theme yethu ethi rooted in wisdom and growing in Christ. Izinto ebendizazithetha ekuseni ziye zathethwa I think zonke futhi, so in whatever ebendizawuthetha ngayo, but into eyandiphakamela, it was so personal, intshumayelo ye-divine, it was very personal. Bendistudishile, I did something about this wisdom and growing, but it was very personal to me. Intshumayelo ngobe kuthethwa ngayo esifaka kwinto yokuba we need to read more about Christ and pray uba uThixo asincede sibe ne-character yakhe. It is very difficult to have a character kaYesu kakhulu, because uYesu firstly of coming on earth engenzanga nto ezothatha isono sethu afele emnqamlezweni, but izinto esizenzileyo kuye, izinto ezibuhlungu ebezisenziwa kuye engenzanga nto ezohlangula thina, so that it is very difficult. Ngestory sikaJoseph ebekuthethwa ngaso, that obhuti bakho abadala kunawe bakuthathe bakuthengise, not because benze into benzanga nix, but because of umona they decide bagoduke bajike bayothi kutata uswelekile utyiwe zizilwane, like baphole bahlale ixesha elide besithi awukho, you dead. And then we continue kule ndawo usislave kuyo, uphinde ufakwe kule ntuka kubekho umuntu ozawufuna wenza into wrong, but uJoseph continued esenza into right because knew uChrist, and then ebezinzile kuye akayenza loo nto, wabanjela into angayenzanga, but still there he continued to help to do into right xa kufuneke enzile yonke le nto yamabali. The fact that xa befika obrother bakhe belambile, like it was going to be very difficult ngoba asoze bendizakwenza something, but he never did that because of being rooted in Christ. Bendike ndafina something as I was reading for a study, that unomntana owenza into ezirong ohamba neetshomi ezirong, instead of always saying suka kwezi tshomi okanye yenza le nto, don't do that, rather invite them. They must come and sit up endlini uncokole nabo ezinye izinto ezipositive, you pray for them, uzama utsala aba bantwana, instead of saying sanuba zitshomi because into enizenzayo zitheni zirongo, because sometimes into esizenzayo we say abantu siyazisusa okanye siyabasusa abantu abenza into ezirongo, instead of bringing them closer. Asithi masihambe nabo bayokwenza into ezirongo abazenzayo okanye xa yosela umkhaphe, don't do that, but xa ibuyile makafinish at home, makafilishe kwi-comfort, but it's very difficult, it's not easy, it's a struggle, ayenzeki, uyadikwa, uba annoyed, uqomba uyayazi inyaniso, you're supposed to do right, but ngoba singamaKristu we have to. Okay, as we are saying, growing in wisdom, rooted in wisdom and growing in Christ, it means we must have love for others. We must have love for omuntu. We must read iBhayibhile, not just visit. We are visiting iBhayibhile. I'm talking about myself personally. It's very difficult to take time and read. And then there's time, you just get tired. Not just read the Bible, but read and meditate and think about what you are reading and understand and pray to God to help you understand more of Him. And know inyaniso zakhe ezizakunceda zikwenze ube ne-character right, because uThixo ulinde thina uba sibe ne-character yakhe so that he can come. Abantwana bakhe bayatshabalala outside because i-character yethu i-opposite what we're preaching okanye what we're talking about. Ndicela sifunde ivesi eziyi-2, Efeses 3 verse 17 noColossians chapter 1 verse 9 to 10. Not Ephesians chapter 3 verse 17, that Christ may dwell in your heart through faith, that you,
being rooted and grounded in love. And then Colossians chapter 1 verse 9 to 10. For this reason, we also, since the day we heard it, do not cease to pray for you and to ask that you may be filled with the knowledge of his will in all wisdom and spiritual understanding, that you may walk worthy of the Lord, fully pleasing him, being fruitful in every good work and increasing in the knowledge of God. Ingaxa sihamba kule veki sisiya kwiveki yethu esizayifacea, we read more about God. It's not easy, but usixelele a small verse every day and understanding what it say. Ucela uThixo akhile even ne decision xa sizenza siye sithi incinci into yophuma phandle siye shop, you don't ask God to go there. Okanye even you pray uyathandaze nje egameni loba ndiphuma, but naxa ndizakwenza i-decision yoba ndifuna uthenga imoto, ndifuna uthenga imoto okanye ndifuna uthenga indlu, I don't ask God, where do I buy this house, what type of house, what do you want me to do, God? Kuyo yonke lento ndifuna ukuyenza, asim-involved, but when it's a mess siyam-invite. Even when we want partners, whatever, but asim-involved kwizinto zethu ziqala, but once it's very mess, we invite him. But verse, we need to know God and allow him to guide our character, to guide us through our life. Amen. Ndicela sivale, ndicela usithanda sema. Sibulela mesulungileyo ukuva wena uthetha nathi. Sibulela mesulungileyo oba usibhaqile uThixo amalungileyo, oba izinto esenzayo mesulungileyo asizenzi ngokupheleleyo mesulungileyo, kodwa ngexesha uyasikhuthaza wena mesulungileyo njengomzali onenceba nemfesane ngakuthi uba sazi ke mesulungileyo uba ukuze sikwazi ukukhula ekwazini nasemavini mesulungileyo obulumko bakho kufuneka sizinike ixesha loba sispende nawe ke mesulungileyo, sikuve wena mesulungileyo uthetha nathi ukuze mesulungileyo kwi-decisions esizithethayo ke mesulungileyo sigayidwe nguwe ke mesulungileyo. Sincede kuba usipha amandla Thixo amalungileyo uba sikwazi ukwenza intando yakho ngamaxesha onke, uba nalobo umsebenzisa ke mesulungileyo umntwana wakho oye wancokola naye mesulungileyo ukuze asixhobise silibandla lakho, umsikelele umkhulise kumava okwazi mesulungileyo nanekhaya lakhe mesulungileyo ndawonye nathi sonke mesulungileyo, egama kaYesu sakuthandaza, amen.